Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin sa kaloob ng media na maabot ang malalayong lugar ng mundo na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad at maging ang kanilang buhay upang ilantad ang kawalang katarungan at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay kung saan tayo nilikha at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan sa kapangyarihan ng banal na Espiritu para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa katok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maing iba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maing iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingibabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoro. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong ng pagkamot, katunilungan, asin kaugmahan, sagod paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, haligay, Honorable Edsel Villesa, Mayor, Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligaw Office
EAS3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at para mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtatauning serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moksea sa serbisyo Asin Riparo. Tignisa na sa Bicolnet TV. Kasuro kag Bicolano Worldwide. Gentlemen, may I have your attention, please? It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moksea sa Bicolnet TV.
Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia, maray na aga probinsya nin Albay, syudad ni Tabaco, Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao World. Good morning! Magandang umaga po. Ohayo gozaimasu dyan sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, amigos y amigas. Mga tugang mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Webes. Pet sa 28 na po kita ngunyan. Kang bulan na Disyembre taon 2023. Sabayan po ninyo sa indong lingkod, 2 oras kita 7 to 9. Re-restoryahan naman lamang kita kan mga pangyayari po sa satuyang palibot. Siyempre, sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod, apoy rayan kang mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Satuya po iyan tatawanin serbisyo sa laog kaining programa. Naman po sa may mga kompleanyo ngunyan, December 28, yan, maligayang happy birthday. Happy na birthday pa. Sa may mga okasyon man po, ano man pong klaseng okasyon yan, maday po nindo paglingawan sa kuyang perming togon ha. Eringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, wara man po kibang maingat kan kudi kita man sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay na tabi kamo. Mga tugang check-in po muna sa indong lingkod. Ako po si Manny Moxea, si Mr. Hulbutana tabi ini, ang sa indong servidor asin taga-reparo. Live na live po kita mga tugang sa Bicol Net TV. Kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran po yan kan sa muyang station manager si Maestro nila doon. Kasabay po dyan ng bilog na tropa. Mga tugang mga kabayan, kami po sa rabay na minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembro kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang mga kabayan, ang gusto misa na po. Permisa na po kitang happy. Enjoy! Relax! Siyempre mga tugang, huwag tayong kidit. Magayo dun sa Kabikulan. Yan, dapat bago sa nakita kidit. Yan, relax lang, relax. Babaeng taga Bicol, ako
Oy, good morning sa mga parantabay niya to ha, sa mga viewers niya to, paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Nganing mahiling man po kang iba, Sir Cassie William, good morning. Kay Mama Nilia Marcaida, good morning po. Happy New Year po sa Gabos. Kay Ma'am Liklik Peña Lorzano, good morning, Merry Christmas, Peaceful New Year po sa Gabos. God bless. Sige, good morning po sa Indo and advance Merry Christmas po. Ay, Merry Christmas tuloy. Advance Happy New Year. Pero ang aldaw na sana, mga bagong taon na. 28 na ngunyan, Saro, 2, tulong aldaw na sana, Pasko. Ay, Pasko na, New Year na. Tulong aldaw na sana mga tugang, masabat na po kita kang bagong taon. Kaya so iba, busy na. Ano ngayaan mga gigibuhon ta sa pagsabat? Preparasyon sa pagsabat kang bagong taon. Itakwil ta na ngaya sa mga masasama na espiritu sa taong 2023. O kaya ngunya na sa tuya mga gobyerno, puga-puga po ki abiso. Ngani pong maging maugma, kompleto, ang satong mga kamot sa pagsabat tatabi, Sir Cassie William, kang bagong taon. So mga mapaputok na tabi, magpaputok ka mo sa laog. Nga hindi ka mo makadanyer ki iba. Kung maputukan man tabi, Sir Cassie William, dahil nindo pa. Dahil na, baka matagitan kita. Pag naputukan na tabi, Sir Cassie William, hugasan. Nabasa ko lang ha, pag naputukan na tabi, hugasan. Eyo. Hugasan na tabi pag naputukan. Tatawad-tawad tabi pangatugang. Pag restoryan ta daw yan, adi mga paghahanda po sa pagsabat kang bagong taon. Ano mga nakagawian ta? Tubo daw ka muna ngaya pag mabagong taon. Dapat igwa ka mo ki mga bilog-bilog, ano? 13 yan, dosing prutas na klase, basta bilog. Tubudo ka mo kaya na pampaswerte da yan. Dapat igwa ka mo kan sa lamisa so mga bilog bagang prutas. Tubudo ka mo kaya. Tapos so pag eksaktong alas 12 tabi, Sir Cassie William, malukso. Ngani da ang lumangkaw. Yan mga nakagawian ta na yan. Adi so mga naokdan tayan sa satuyang mga magurang, lolo, lola. Tapos magsulot ka ngayaki, may mga bilog-bilog man. Ngani ngayang maswerte, igwa ka po permiki imo. Kung magparatubod ka kayan tapos hugakon ka manggiraray, Sir Cassie William, dahil ka nagsusumikap, dahil manggiraray. Dahil ngayata maswerte ngayaya. Malag ngaya kita ki prutas na bilog-bilog tanganing ang taong 2024 sirtihon kita. Tapos dahil ka man nagtatrabaho, sige mo sa nantalab. Ano mangyari kang buhay mo kaya? Tatad pag-restoryahan tan mga tugang. Ano sa tuya mga riparong niya na Webes? So biyahe po kang PNR train na naga vice versa Legazpi. Kuminarangkada na kasudma, Sir Cassie William. Takulon so gustong magrulunad lalo na suday pa nagkakalunad sa tren. Mabalo lamang ninda so biyahe haling Legazpi kasi ring dyan sa Naga City. Tapos Naga City to Legazpi. Nagbiyahe na kasudma, Sir Cassie William. So iba, nagrulunat.
Maka-experience lamang yan kita makalunad sa tren. Di daro-diretso na po sa biyahe. Kundi may mga reparoan sa tuyang mga kababayan na dahil lamang ki mga barikada bagadi. So alimbawa maagi sa tren, tapos may nagkukross pa na mga bihikulo. Wara tabi da ki barikada. Pag maagi na baga ang tren, dapat di barikadahan na tanganing dahil na ki may magbalyong mga motorista. O bata kita baga, ako unta na naday po kitang disiplina pag-abot po sa pagmaneho. At anang nahiling ng mabalyo na sutren, pipiriton pa na magbalyo man kita dyan sa tinampo. Aber, patabi nabot ka kang tren, rimati ka. Yo, yan ang mga reparo na dapat may mga barikada yan, harayo pa sutren, nagbubusina pa sana. May barikada na nganing dahil na po magbalyo sa mga bihikulo. Yo. Tapos sa mga gagod tabi nindong manok dyan sa gilid kang release, haralion tabi nindong. Yogon mo tabi, Sir Cassie William, sa mga pambulang na manok, nakagakod dyan sa release kang tren. Paano kung rabasan ang kang tren? Sa mga pambulang tabi nindong manok, nakagakod sa tren. Nandingawan baga nindo, yao na sa tren, irak man kang manok. Baka tabi makalingaw ka mo ha, na igwa na pong biyahe o rual daw ang tren Legazpi hanggang Naga. Sa mga manok tabi nindon pigagakod dyan. Baka makalingaw ka mo, may biyahe na, ginakod pa nindo sa manok nindo, hirak ma. Luwas kang tinula. Oy, my good news, mga albayano. Oy, albayano. May good news tabi hali sa aliko. Gari. Dahil naman kamo kay ni mapapamuda. Halos oral daw tabi mga tugang muda ang iabot kang aliko sa saindang mga konsumidores. Iyo, membros konsumidores kang aliko. Halos muda, oral daw ang nakukuha kang aliko. Ano nga ang maray na bareta kahali po sa aliko? Oy, ngunyan da tabing Disyembre, Sir Cassie William, mababa po so singil kang kuryente kang aliko. Wow! Yan maray na balita. Bako ngayon puro palsok. May baba singil da tabi sa konsumo kang kuryente ang aliko. Ngunyan pong Disyembre. Mababa ngayon sa singil ta. Dahil managparagaramit ki appliances ta malipot. Ang terming palasok ngayang electric pan. Ano pa sa tuyang mga reparo? So implementation tabi mga tugang kang wheel clamp kang mga bihikulo sa syudad kan Legazpi. So mga dahil baga nagsusunod sa mga pagpark kung sain-sain sa namin na park. So pag kaklam baga tabi kan mga bihikulo na may mga bayulasyon sa pagpapark sa syudad kan Legazpi, suspendido mo na tabi Sir Edwin Sistina. Suspendido mo na ngunya na Pasko. Yo. Mga kaso po nin COVID-19. Digdi po sa Bicol Region. Nako, nadagdagan tabi kay 79. O kaya tabi ha. Pahit ka mo dyan sa dakol na mathawo. May nadagdag tabi na 79 kaso nin COVID-19 ang Bicol Region. Sabay man iyan kan mga bilang kang mga naputokan
Sir Cassie William, subilang man kan mga naputukan sa Bicol, uminabot na sa 7. Dahil pa yan na ha, dahil pa tulungal daw pa kita bago mag New Year. Sabi kang PNP Bicol, pag silibrar tabi, mga tugang kang Christmas, digdi sa Bicol region, naging matrangkilo. Yan ang sa tuyang mga riparong niya na Webes, asin may iba pa yan, at yan. Yan ang sa tuyang mga pag-restoryahan niya na Webes. Ano, digdi po sa lawgan sa tuyang programa. Sige po mga tugang, 26 minutos na. Lipas na po ang alas 7 in morning Philippine Standard Time. Pasalamatan tamunan sa tuyang mga katuwang sa programa. Siyempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. MBY Dormitory, yaon po yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yan makuha along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Dyan po yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya so mga naghahanap po dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Kay Madam Maylin, Ohayo gozaimasu, ingat po permi. Happy New Year po sa Indogabos. Siringman mga tugang ang programang ini daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Albay. May forever po sa Albay. Kasabay tama na sa tuyang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso City Councilor Riner Burse kang syudad ng Tabaco. Kasabay taman dyan mga tugang si Congressman Nato Rijal Bongalon kang AKB Party List. Municipal Councilor Irene Morales Pahot kang Malinaw Albayan kan may kay Mayor Shi Peña Campos Bilo kang Malinaw Albayan. Sige. Thank you very much po. Mga katuwang niya to sa programa. Alas 7:28 na. O yaramon tamonan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon na kuon tamon ang linya kang pag-asa. Nagpaparoran-oran na naman. Ano iyan ang mga pag-uran-uran na namamatian ta po digdi sa Bicol region. Haramon tayan po sa pag-asa ha. Sige tabi mga tugang kuon tamon ang linya kang pag-asa. Sige, nasa linya na po ang Pag-asa. Pag-asa, good morning. Pag-asa. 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 Good morning tabi, Pag-asa. Uy. Magandang umaga po mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Narito nang lagay na ating panahon ngayong araw nga ng Huwebes, December 28, 2023. Sa ating latest satellite images, makikita ho natin halos walang masyadong kaulapan dito sa malaking bahagi ating bansa. Sa pag-iral pa rin ng northeast monsoon o hanging amihan, inaasahan pa rin natin ang malaking tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na ho sa may silangang bahagi ng northern and central Luzon. Kaya sana mga kababayan natin sa Cagayan Valley Region, Aurora at Quezon ang malaking tsansa ng mga pag-ulan sa araw na ito. Sa nalabing bahagi naman ng Visayas, Mindanao at Southern Luzon, patuloy pa rin yung pag-iral ng easterlies o ito yung hangin nagmumula sa karagatang Pasipiko. Malaking bahagi ho ng ating bansa makakaranas ngayon ng generally fair weather pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na dito sa may silangang bahagi ng bansa, itong Eastern Visayas, Caraga at Davao Region. Base naman sa ating mga pinakahuling datos, sa ngayon, wala tayong namamataan anumang low pressure area o bagyo sa loob o labas man ng Philippine Area of Responsibility. Posible nga po hanggang sa mga pagtatapos ng taong ito, mukhang malit na yung chance magkaroon tayo ng bagyo. Pero asahan pa rin nga natin yung mga usual natin mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na sa may bahagi ng Visayas at ng Mindanao. Pumunta ho tayo dito sa Luzon, makikita natin, malaki yung tsansa ng mga pag-ulan, lalong-lalo na sa Cagayan Valley Region, kasama din itong Aurora at Quezon, dulot yan ng northeast monsoon o hanging amihan.
Itong lugar na ito na ating bansa ay bahagi ho na tinatawag na Type 2 climate. At sa lugar na ito, lalo na kapag panahon ng Disyembre, Enero at Pebrero, ay malaki ho yung tsansa ng mga pag-ulan dahil sa epekto ng Northeast Monsoon. Sila yung unang nakakaranas ng dalang ulan ng Northeast Monsoon na nagmumula nga sa Hilagang Silangan. Samantala, sa nalabing bahagi ng Northern and Central Luzon ay inaasahan pa rin natin yung posibilidad ng mga mahihinang pag-ulan, habang sa nalabing bahagi ng Southern Luzon, yung Bicol Region at Mimaropa, posible naman yung mga thunderstorms o mga pagkilat pagkulog, kadalasan nangyayari yan sa hapon hanggang sa gabi. Yung agwat nga ng temperatura natin sa Lawag, nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa Baguio, 17 to 25 degrees Celsius, habang sa Tuguegarao, 23 to 28 degrees Celsius, sa Metro Manila naman, 23 to 31 degrees Celsius, Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius, sa Legazpi, sa Bicol, nasa 25 to 30 degrees Celsius, sa Calayan Islands naman, 26 to 32 degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa, nasa 26 to 32 degrees Celsius. Dumako tayo sa Visayas at sa Mindanao. Malaking bahagi ng Kabisayan ay makararanas pa rin ng mga posibilidad ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalo-lalo na dyan sa bahagi ho ng Eastern Visayas, dulot yan ng easterlies. Yung agwat ng temperatura sa Iloilo, 26 to 31 degrees Celsius. Sa Cebu, 25 to 30 degrees Celsius. Habang sa Tacloban, 25 to 28 degrees Celsius. Malaking bahagi rin ng Mindanao ay maaring makaranas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog, lalong-lalo na yung bahagi ng Caraga at Davao regions, epekto pa rin ng easterlies. Habang ang nalaming bahagi ng Mindanao, asahan pa rin generally fair weather, although posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms. Yung agwat nga ng temperatura sa Zamboanga, 23 to 35 degrees Celsius, sa bahagi ng Cagayan de Oro, 24 to 30 degrees Celsius, habang sa Davao, 25 to 33 degrees Celsius. Wala rin tayong nakataas sa gale warning ngayon, kaya ligtas din pumalaot yung mga sakyang pandagat, kahit yung maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating bansa. At narito naman ating inaasang magiging lagay ng panahon sa mga susunod na araw. Makikita ho ninyo itong Kamaynilaan, Baguio, Legazpi, Metro Cebu at Metro Davao, generally makararanas ng fair weather, pero posible pa rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms, lalong-lalo na sa bahagi ng Bicol Region, Visayas at Mindanao, habang posibilidad naman ng mga isolated light rains sa bahagi ng Kamaynilaan at dito sa Baguio City. Inaasahan din natin sa mga sunod na araw, posibleng medyo humina itong hanging amihan. So, ibig sabihin nito, posible yung bahagi ng Kamaynilaan ay makaranas din ng mga thunderstorms, mga isolated rain showers and thunderstorms. Sa mga kababayan ho natin na mag-uuwian pa bukas, araw ng Biyernes, asahan natin generally fair weather, liban na lamang sa mga usual na rain showers and thunderstorms. Agwat ka ng temperatura sa Metro Manila in the next 3 days ay mula 24 to 30 degrees Celsius sa Baguio, 16 to 25 degrees Celsius sa Legazpi naman, sa 24 to 31 degrees Celsius, Metro Cebu nasa 25 to 31 degrees Celsius, habang dito sa Metro Davao nasa 24 to 33 degrees Celsius. Ang araw natin ay sisikat ganap na alas 6:19 na umaga at lulubog ganap na alas 5:36 ng hapon. At sundan pa rin tayo sa ating iba't ibang mga social media platforms sa X, Facebook, YouTube at sa ating website pag-asa.doc.gov.ph, lalo na pag naglalabas tayo ng mga rainfall advisories, mga thunderstorm information at iba pang mga impormasyon tungkol sa lagay na ating klima at panahon. At live na nagbabalita mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako si Obet Badrina. Maghanda tayo para sa ligtas na Pilipinas. Have a blessed day sa inyong lahat. Maraming salamat po. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Yahoo! Kampana ng simbahan Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Tayo'y magsilakad at masiglang tumuhin ating simbahan. Okay, mga tugang, salamat po Pag-asa. Di daiman po ki namomonitor na anuman LPE man or anuman na raot nin panahon. Ang Pag-asa sa luwas asin laog kang Philippine Area of Responsibility. Ibaba na daan tsansa na magkaigwapa kita kibagyo ngunya na taon. Thank you, Lord. Salamat, Lord.
mga isolated rain shower and thunderstorm sa nadaan. Ang satuya pong Bicol region. ang bendisyon. Importante ngunyan, magdara ka sa nakipanangga sa oran. Tayo Yo. kakaroon ng higit na Thank you, Lord. Salamat. Garidoro diretso ngunyan ang satuyang pagsabat kang bagong tao. Alas 7:36 na. Ang satuyang Philippine Standard Time. Dahil po mag-arali mga tugang ha. Mabalik po sana madali ang programa. Lipas lang po ining mga importante sa nang pagiromdong. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kang albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung sain bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung sain mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Lugod, niya nagapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong yung pagkamot, katonilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Ali Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Takakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV,
ng puro-puro at aramis mo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan. Maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Serbisyo Asin Reparo. Okay, sige tabi mga tugang 43 minutos. Lipas na po ang alas 7 ni Morning Philippine Standard Time. Oras pong yan. Atod sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Sir Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali lang po nindo yan makuha. Along National Road. Sa pagitan niyan kang UST and Mariners dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. No? Sige. Oras pong yan, natod man sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Bursi, kang siyudad ni Tabaco, Congressman Atty. Jel Bongalon, kang AKB Party List. Kasabay taman dyan si Honorable Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Capos Bilo, kang Malinaw Albay. Sige. Doro-diretso na po kita mga tugang sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Ako mapugarariyan sa indong servidora sin taga-Reparo. Manny Moxea po ini. Si Mr. Hulbutana, ngunyang pong Webes na kita. Sa 28 kang Disyembre taon 2023. Sundo po kita alas 9 tabi mga kabayan. Kaya ano papigahan na ta? Fight na kita! Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicolnet TV. Sige mga tugang, 15 minutos tabi bago mag-alas 8. Sabi ni Sir Cassie William, pabati da tabi sa batch 93 kang Tabaco National High School tabi, Sir Cassie William. Anong eskwelahan po ini? Batch 93. May reunion dyan hapon. May reunion tabi kamo sa batch 93 dyan hapon. Sabi ni Sir Cassie William. And apudan taman sa batch
85 kang Tabaco National High School. Igwaman kamo ki Christmas sa Pudkeni party sa aga. Petsa 29 iyan. Diyan po iyan sa residensya kan sa indong presidente. Si Bosmar Naburser. So batch 85 kang Tabaco National High School. Alas 5:30. Igwaman kamo ki Christmas party. O dyan tabi iyan sa residensya ni Bosmar Naburser. Sa aga naman yan. O tama, Tabaco National High School, batch 93. May reunion kamo. Sa intabi ang reunion, Sir Cassie William, mapa-adapt ako sa 93. Kami, batch 91. Good luck na sanha, iringa tabi kita. Okay, sige. Kasuod Sir Cassie William, uminarangkada na subiyahe kang tren sa Legazpi hanggang Naga ang biyahe. Philippine National Railways ang ruta Naga to Legazpi, vice versa. So, biyaheng Naga to Legazpi, ang schedule po alas 5:38 nin aga. Tapos alas 5:30 nin hapon. Hali po yan sa Naga, pasiring sa Legazpi. Mantang so, biyaheng Legazpi to Naga, ang hali mandigdi sa Legazpi, alas 5:45 nin aga. Dua ang biyahe ha. Tapos ang pagkahapon, mahaling Legazpi, alas 5:47. Dua ang biyahe, kadal daw. Sulbudan. Anong sulbudan? Ini, garimas na ini naglalagadi so tren. Mahali sa magsasabatan gari. Tao, aling Legazpi, pasiring sa Naga, igwa man ki alas 5:45, hali sa Legazpi. Tapos igwa man kihali sa Naga na alas 5:30. O di magsasabatan so tren. At pira dyan ang release. O di dua ang biyahe, sarong aga, sarong hapon. Haling Naga, haling Legazpi. Ang bayad na tabi mga tugang gikan sa Legazpi pasiring sa Naga, 155 pesos. May mga discount po sa mga senior citizen, mga estudyante, tapos sa mga PWD. Dapat ipiling sa nanindon sa indong mga ID sa ticket seller. May discount po sa PWD, so senior citizen, saka mga estudyante. 155 pesos ang ang pamasahe, pasiring po aling Legazpi, sundo Naga. Naga to Legazpi, alas 5:38 ni Naga, alas 5:30 nin hapon, paghaling Naga. Paghaling naman sa Legazpi, to Naga, alas 5:45 nin aga, pagkahapon, igwaki, biyahe man na alas 5:47 nin hapon. Sarabot tabi kita. Sabot na. Ang mga apod kaini, mga station na aagihan, paghali po dyan sa Legazpi to Naga, dyan po sa Kapantawan, pon 15 pesos palang sundo, 155 pesos ang pamasaya di. Yan po sa Kapantawan, Bagtang, ang sunod ka na pundo diyan sa Daraga. Trabisiya diyan sa Ginubatan, sunod sa pundo ka yan, Ligaw na.
Tapos mapundo naman dyan sa Uwas, Ulanggi, Matakon, Bato, Lourdes, Iriga, Baaw, Pili, unless na pundo, dumana Naga City na. Yeah. So yan ang mga schedule kang PNR at paka mga nusaro daw, mapasyar daw kita ta. Pwede ba gadi? Halimbawa ngaya gusto mong mag-joyride, ali kang Legazpi, alas 5:45. Ngunyan, pag uli mo Haling Naga, lumunad ka Haling Naga, alas 5:30 nin hapon. Ayos na baga? Maglimok-limok ka muna duman sa Naga City, maghapon, di maabot ka limbawa alas 5 maghali sa Legazpi, mga 3 to 4 hours da ang biyahe. Di alas 5, alas 6, alas 7, mga alas 8 ka na maabot sa Naga. Ngunyan, ampod kayo ni, pag abot mo sa Naga, maglimok-limok ka na muna, magrabas-rabas ka na muna sa Naga. Pagka rabas-rabas mo, umuli ka, lumunad ka ng Haling Naga, subiyahe kang 30, sa train ka naman lumunad. Haling Naga, alas 5:30, pauli ka ng Legazpi. Perti ano de, ano daw tabi SM kong ma-joyride ba? Kundi, may mga nagkakariparo tabi mga tugang. Unian reparo kan sa tuyang mga kababayan. Dahil databi ki mga barikada, sumanga tinampo na nag-aagi ang tren. Taba-tabaga ngaya ang mga motorista ta. Ako unta na naday ki mga disiplina ang iba. So iba man sana. At na ngayang nahiling ng mabalyo na sa tren, pipirito ng gad na pipiriton na makross pa dyan sa tigagihang kang tren. O ngaya duman sa inutan na traffic, o ba kung naalanganin siya, nasa ibabaw siya kang release kang tren. Maray kung ang tren, gari Karabaw. Na pag sinabi mo sa Karabaw na, mapundo yan, paano mo mapapundo ang tren? O ba kung aduduson ka dyan kang tren? Lang dunong mo na, hiling mo ng nagdadangadang na sa tren, pipiriton pa na magbalyo sa kinampo na pigagihang kang tren. O yun yan tabi ang mga reparo. Adi, taday pa databi ki mga apod kene, barikada. So mga pigaagihan baga kang tren na tinampo, dapat nga may barikada yan. Bako sa nangaya so, igwag yang ki na-assign man gari ki so nagmamando kang trapiko, mga plagman kang PNR. Dapat nga igwag ki barikada. Pag aranin na so tren, barikadahan na tabi nindo ki kawayan. Kawayan tabi isi mangil kawayan. Nganing tayo mag-aragi sa mga bihikulo. Minsan pa may na rulusot dyan, single na motor, tricycle. Nang uyan na sa tren. Bakong inadudos ka kan tren. O yan tabi ang mga reparo na so operation baga kang tren baga dyan sa Naga Tuligaw. Pero tabi so nagada. Sige na. Pero so nagadan so pag-abri kang pagbiyahe kang tren Haling Naga Tuligaw. O bako dyan sa may ginubatan, may natigbak dyan. Naligis kang tren. Kundi ako nasa gari mga duwa. Kaso susaro, gari inatake, nagbalyo yata sa sandali ha. Nga ta nagtataririk na naman ang signal ta. Kundi ako nasa sala, gari duwa tabi na ang nagadan dyan sa may parting ginubatan.
Kundi ako nasasala ha. Gari natatandaan ko, susaro, gari nagbalyo sa rilis kang tren, inatake. Dahil na nakabalyo sa tren, dahil na nakaagi sa rilis kang tren, naligis kang tren. Buhayong ka daw kang tren pag naligis ka. O, saro ito. Tapos igwapan saro. Basta natandaan ko, so gari inatake. Hilinga po nindo ha. Kaya, sabi kang sa kuyang barkada, ngaya, halato naman siguro ngayon na, igwa kimatigbak mo na. Arog baga kita kaya? Pag dahi paki nangyayari, dahi sana. Sabi kang barkada ming si Dr. Chris Giana, reactive kitang maray. Bako kita proactive. Reactive kita. Ilinga. Yan nga yung mga paglagtak CCTV. Tapos may CCTV sa nangaya. Dapat nga kan, igwaki, bantay ang CCTV, tanganing kung in kaso nga may nangyayari on time, maka-action ka tulos. Maka-respondi ka tulos. Ilinga nga kita. May nangyari nga duman sa lugar, lahat nga nangyari, may CCTV nga diba? Igwa nga, re-review sa CCTV. Pag-review kan CCTV, igwa man ang nga, huto nga ho. Saka nga kita ma-react. Reactive nga kita. Ano do nga kung proactive kita, na yung CCTV yan, may gwardya, nga ning ura mismo, kung may nagigibok ki krimen duman, madadakop mo tulos, makareact ka tulos. Makarespondi ka tulos. Yan ko tama man si Dr. Chris. Reactive po kita. Lalo na ngayon sa itong gobyerno, sa tuya mga ma-autoridad, reactive. Lingan na ngayon nindo yan ha. Yan ang mga reparo pa sana dyan sa pagbiyahe po kang tren. Halaton naman ngayon na may madiskwido ngayon dyan. Lingan nindo so pag dry run kang tren. Bako nagsarabitan so kablikan mga kuryente. Nagpurotok, nagkaralayo. Iling na ngayang maagi so tren. Dahil pa ngaya inarayo sa mga agihan. Inarayo sa mga drop wire kan mga residensya dyan, mga residentes dyan. Halaton pa ngayang sagasaan kang tren. Nailing mo na ngayaya. Kaya sabi ni Doc, reactive kitang maray. Bago kita proactive. Yan nga, taday pa kinatitigbak dyan, dahi pa kinadidisquido, dahi sana mo na. Saka na nga kita, pag may nadiskwido na nga dyan, pag may natigbak na, o di saka naman nga kita mag-araksyon. Dapat nga, igwa kibarikada yan, sumipig bababa baga, pag maarani na sutrin, may barikada dyan, kunday pa nga yan, laganin do kibutong. Butong manilag mo dyan. O kaya marurugi. Tangani, sa mga bihikulo, sa mga motorista, dahil na mag-aprita, na magbalyo, taranin na sutrin. Kita baga ngayon, nga. Lalo na ngayon sa mga single na motor na lusot digdi, lusot duman. Kung may puntuman, niya ako sa barkada may. Kaya ngaya, magpurustahan niya kita, day mahaloy, may matitigbak dyan. May magiging casualty na naman kita dyan sa biyahe kang tren na yan hanggang Legazpi. Kaso biyahe nga nga naga to Ligaw. Piraso na tigba. Digdi ngayon sa Legazpi, pag-aragi dyan sa mga agihan kang release dyan sa mga barangay kang Legazpi, dyan sa Daraga, ilinganin do. Nagkasaranay kaya sa mga yaon dyan, haluyon bagaan panahon. Dahil po kita rin na nag-aagi dyan. Dyan tigagarakod sumanok.
Diyan pigagarahe sa indang mga tricycle, padya, kung ano pa man. O diyan igarahe sa release kang train. O baka makalingaw tabi ka mo na may biyahe ng train. O baka ang tudon baga pati sa mga parabulang, ang pagkaagang iyan, tigagakod dyan so mga manok ninda, tigpapainitan. Tigpapasabsab ki awot. So manok. Ang problema, ngunyan, may biyahe na sa train. Baka tabi makalingaw ka mo ha, sa mga parabulang. Igakod nindo sa release kang train, hirak man kang manok. Baka maging corn beef. Ang sa indong pambulang na manok, kung iyan tabi, maligis po yan kang train. Kuyugon mo maligis ka kang train, dahil ka maging corn beef. Yung masanatabi ang reparo na dapat tawan tulos ki aksyon kang mga nanunungdan. Dahil na po paghalaton, naigwa mo na kimatigbak, may masampulan mo na. Nakipustan sa barkada ko. Krustaan niya kita na sigurado ngayang may matitigbak mo na dyan bago yan mapurlok-pulok na ma. Sungon yan na daipat. Kasud mapamasa na supon kang biyahe. Kasud mapasa na. So, dahil na paghalato na, igwa man agad kimangyari. May rimalaso man nga na may madiskwido, may matigbak. Gibuan na tabi nindo so dapat. Aram na baga nindo kung anon dapat nindong gibuhon. Mga gurang na baga kamo, mga gusgos na kamo. Aram na nindo. Siyo man sa natabi ang reparo, baka dahil nindo na reparo, di nariparo lamang tabi ka mo. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:02 na tabi ang sa tuyang Philippine Standard Time. Gari nagluluko-luko naman ang sa tuyang signal. Adi, nakabalik na kita. Pasensya tabi nakabalik na. Pangaradyan daw parangadyan ta daw muna di. Sarabay taw po muna kita sa orasyon pirata nganing pasabungan lamang kita ki mahal na Diyos na dapat ang gibuon ta so tama. Sarabay po muna kita sa orasyon pirata. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación,
ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Kong Joey. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba. Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na malimba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa Tagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminoroota. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso, asin harong ng pagkamot. Katunilungan, asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year. Pagbate, Haling Gary, Honorable Edsel Villesa, Mayor Bakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicolnet TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at aramismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicolnet TV.
Tiba, katabang, Kasurog. asin panalmingan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano worldwide. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay mga tugang, balik na po kita digdi sa programa 12 Minutos. Lipas na po ang 8 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Ang oras pong yan hatod sa tuyag ang MBY Dormitory na makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sinda. Hanapon lang nindo si Honorable Bids Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Ano, madali lang po nindo yan makuha. Along National Road sa pagitan po yan kang UST and Mariners. Ano? Yan yan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghahanap po dorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. No? Sirigman mga tugang, ang oras niyan daraman po sa tuya ni Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao kang probinsya ni Nalbay. Kasabay tama dyan sa tuya ang tunay na amigo kagawad ta sa pag-asenso, City Councilor Riner Burse sa siyudad ng Tabaco. And kay Congressman Atty. Rigel Bongalon kang AKB Party List. Sabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot and Mayor Shi Peña Campos Bilo kang Bagong Malina. Sige. Balik na po kita mga tugang sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ako man po girariyan sa indong servidor Asin taga Reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Ngunyan pong aldaw ni Nuebes. So, Webes na kita 28 na kang Disyembre taon 2023. Sunda po kita alas 9. Tulong aldaw na sa natabi mga tugang. Masabat na kita kang bagong taon. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Sige po mga tugang, 14 minutos na, lipas po ang alas 8. So tulungal daw na sana, masabat na kita kang bagong taon. Sa mga parantabay pala niya to, paki-share na lang paki-like and share na lang kan sa tuyang programa. Ngani pog mahiling man kang iba. Okay, sige. Inutunta mo nining maray na bareta kang Albay Electric Cooperative. Alos sural daw baga muda ang iabot kang aliko. Muda ali po sa mga membros konsumidores. Pag puminiritaw-pitaw ang kuryente, mumudahon kang mga membros konsumidores. Lalo na pag narautan mga appliances, muda ang iabot kang aliko. Sabi mga tugang kang kooperatiba,
ini pong Albay Electric Cooperative na ngunyan databing Disyembre, mababa databi o kaya mahibaba databi ang singil kang kuryente, kang aliko. Sigon ini mga tugang sa Albay Electric Cooperative na nagbaba databi kaya paano, so singil duman sa generation charge, hali po sa mga planta, siring man po sa pagbaba kang presyo kang coal. Sa mga merkado kaya, ma-implementar man databi sinda kibawa singil sa kuryente. Digdi po sa probinsya kang Albay. Yan sana. Ano nangyayari kan sa tuyang? Nakabalik na kita? Ano sa tuya naman na pahit? Kabalik na? Nasa ere pa kita o day na? Iyo pa? Nasa ere pa kita? Mata may maray na barita. So, aliko, tigpupundo-pundo man nino. Nagbaba databi mga tugang so, nakalay pa. Nakalive ka pa kaya. Mata permina sa nang nabubo, namumuda ang aliko. Nagbaba databi so generation charge. Kung kaya, may baba man databi kisingil so kooperatiba so aliko. Ngunyan tabing Disyembre, tayo taram sa January kung iyo pa. Ngunyan na Disyembre, nagbaba databi so generation charge, kaya mababa man so Albay Electric Cooperative kisingil sa kuryente. Para sa mainland and mga residential, ang sisingilon databi sa mainland, ang residential, sisingilon na 8.2754 kada kilowatt hour. Mantang sa mainland ini, sa mainland, tama, mainland, residential, 8.2754 kada kilowatt hour. Magigina sa nadatabi ning 7.2950 kada kilowatt hour. Sa low voltage, mantang databi sa mga high voltage, yun sa mga commercial adi, 6.0586 ang sisingilon kada kilowatt hour. Para man databi sa mga residential sa isla, masalanggaw pala ng kuryente sa isla di. Sa isla dati 10.761. 10.7601. Magigina sa nadatabing 10.1985. 10.1915 kada kilowatt hour ang singil. Kang aliko, ngunya na Disyembre man sana. Dahil aram sa Enero, kung ibaba pang generation charge. Dahil aram. Basta ngunya na Disyembre, mababa da, susingil kang Korea. Halimbawa, nagbabayad ka mo ki mga 2,000 labi. Ang kada bulan nindo, sa konsumo kan sa inyong puro palasok na kuryente, plus barout so appliances din daw. Di, jackpot ka mo. Yo? Limbawa, 2,025 ang tigbabayadan nindo kada bulan. Siguro, mababayan ki mga 2-3. Yung mga 2-3 na sana ang pigbabayadan niya. Limbawa, kung dati 2,5, mga 2-3 yan. Yo? Ngunyan na Disyembre man sana.
Plus isabay na tabi nindo dyan sa pagpurupalso kang kuryente, raotso sa indong appliances, arog nga kang flat TV, na bakal nindo mga, gura ng flat TV ngunyan, 20 mil. O, pag narootso flat TV mo, na 20 milan ka. Kaya, ano man nga tabayadan ka mo kang aliko kung maraw tiya. Dudaw ka mo diya. Ayo, so day taman masisingil so aliko pag narot so appliances sala mo ta sinaksak mo. At ana nga yung hulbuton mo, sinaksak mo. Bako sala kang aliko. Bako sala tabi ang kang aliko, sala tayan ta sinaksak ta. Sabi na ni Mr. Hulbutan at hulbuton mo nga. Sinaksak mo. Lalo na ngunya na mabagong tao. Ingat tabi ka mo kan mga pagsurusaksak nindo. Pag day tabi nindo na hulbot ya, may problema tabi kita. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige. Yan ang marina barita, alis aliko. Pengalo amo na ki muda, saka naman. Kami nga ni nagpasko da yung kuryente. Pata sa Eriami sana, makaurihon ta. So duman sa inutan mi, ikon kuryente, puga-puga subiri joke. Samantalang kami madiklaw. Alo yun pati ang respondi kang aliko. Umapod ka, nga reported na nga. Bata so hotline, pag inapudan mo, sige sa naman ang ring. Ay, anong klaseng mga hotline niya? Yan ang maray na barita. Pag receive nindo ngunyan kang bill kang kuryente, agariyo na siringila na. Pag makatapusan na baga, masingil na kang konsumo nindo sa kuryente. Baka lamang, basta ikaw yung kipagbaba, alimbawa ngayon pigbabayadan 2.5, may pagbaba yan, may mababa ang kidihit. Pero kung halimbawa ngayon kukonsumo nindo mga kumperang kilowatt hour parehas manggararay kang nagastos nindo ka nakaaging bulan, mas mababa-baba ngunyan ang sa indong bill kang kuryente, hali po yan sa aliko. Sige. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Alas 8:23 ang satuyang Philippine Standard Time. Digdi kita sa siyudad kan Legazpi. Gari pigpahingaluan man kang task force kaayusan. So mga bihikulo na mga sutil. So mga bihikulo baga na maski sa Inmina Park, maski nababasa niya ng no parking, mapark, duman hanggang sa may tangod kang no parking. Sabi digdi, para mentras databi mo ng pigkansilar, para mentras mo natabing pigpundo, so implementasyon tabi kang pagklambaga kang mga bihikulo, so will clam pagsalaan sa imong pakapark kan sa imong bihikulo sa siyudad kan Legazpi. Halimbawa ngayon nagsini ka o kaya nagrabas-rabas ka dyan sa Laugang Mall, pagluwas mo, pagsala so sa imong naparkingan, iguang klaman sa imong bihikulo. Pigsuspender mo na so implementasyon, sagkod da tabi pitya 31. Pwede kita kayo ni mag-park maski sa para da tabi magtauman ki konsiderasyon sa mga konsumidor, nagbabakal ki mga regalo, nagbabakal ki grocery, at halos baga ang mga mall para no naman ang excuse me po, para no naman ang mga parking area. Ang iba may na park dyan sa gilid kan tinampo. So
may ano mo na pag suspindi mo na kang implementasyon pagtaw databi kay konsiderasyon duman sa mga konsumidor na mabarakal bagatabi mag-grocery yan. So sabi yan mga tugang kang task force kayusan na pinanginginutan po yan ni Sir Andy Marbilla. Tawan gusto databi ni natawanin na pagsabot ang mga mabarakal databi ki Manlayla o kaya mabarakal sa mga Manlaylain na establishmento sa siyudad kan Legazpi. Pero kay puhan man tabi na mag-hazard light databi manggiraray ka mo kung nakapark ka mo sa gilid kan tinampo. Lalo na databi kung madali man sa natabi ang sa indong tudumanon. Dapat naka-hazard. Dipisil baka marabasan ka mo dyan batang iba mina parada sa nasa gilid kan tinampo. So hanggang pitsa 31 dahil mo ng operation so mga nagkaklam kang mga dahil nakatama na pagpark sa siyudad kan Legazpi. So, dapat magpark ka mo ba kung man so obstruction? Miling nga suspendido so pagkaklam kang mga dahil nasa tamang pagpark kang mga bihikulo sa Legazpi. Pahito nin, dumaski sa inya ka mo, pwede ta, suspendido. Batarog kaya. Iligilingon manggiraray nindo ang sitwasyon. Patodon tambuhay ta na aram ta ng tama higigibo ta pasusala bako ata ng aram ta na susala sa kasatama nga tatatig pipili ta pasusala o patodon ta na kita pagday ngayang bantay pait sana aram ba kita kaya Sir Gerard, good morning tabi sa imo. Aram baga kita kayan, dahil man niya kipulis, dahil man niya kinagbantay, umalaw kita maski no entry, ay tunta, dahil man niya kipulis. Aram baga kita kaya, nawawara sa disiplina ta, o talagang dahil kitang disiplina, at anang aram tanan sala, iyo pang gigibuhon. Naarog kayo ni, naaraman ta na, suspendido mo na sa pag-implementar kang pagkaklam kan sa pagdadakop kan sa mga dahil nagpapark sa tamang parkingan. Pahiton ta ngaya ta. Aprobitsaran ta ngaya ini. Urawa ngaya dahil man ki mandadakop. Arog kita kaya. Arog kita kaya. Sabi digdi, sa gabos databing motorista na dai may pasabot padigdiha, may pagirumdum pa diha. So gabos na tabing motorista na dai magpark. Dai tabi ka mo magpark sa hampang kang gate. Kang may mga harong. Igo baga dyan na may harong. May residensya dyan. Pribadong residensya. May gate. May bihikulo man yan. Minsan, dahil naririparo talagang kapatalan siguro kan mga nagpapark. Iharangan iyan, iparkan iyan ki bihikulo nila. Di kung halimbawa ikaw may kagsadiri kang harong, paano paglaog mo, paano pag-agi mo, nasugit mo, na parkingan ki ibang bihikulo. Makakakuha ka talaga kay Kaiwal Sir Gerard. Tapos saluyong kakihala, tahuto pala, nagsini. So agyan mo na nabablakan ta. Pinaradahan nga ni so agyan mo. Dahil mo, isus kung malibong ang payo mo, pwedeng masuhon mo ang bihikulo niya. Bako? Kaya, isus ko, garit kita suday perming, garit suday kita nagkuro aki lisensya, na SOP na iyan. Dahil naman kay po na pagpaparataraman pa ka muna, hoy, dahil ka dyan mag-park, tahuyan nga ni. Kaya baga kadaklan na may mga gate,
may mga residensya na don't block the driveway. Don't block the driveway na pinaradahan mo pa. Dahil ka kan magurag-urag kung ngay katag sa diri. Kung ako, barasong ko lamang ang bihikulo mong so yan tabi mga tugang ha. Bako yan sa mailing nga yan suspendido sa implementasyon kang pagkakalamduman sa mga bihikulo na kung sain-sain sa namin na park. Abusuhon naman nindo. Patudo na tabi din ang buhay ta. Patudong ta ng buhay ta na. Duman kita permi sa tama. So, tayo kita makadanyar na hindi siya nakiiriwal. Nagkakigwa kiiriwal dahil sa arog kayan. Bata, sa syudad Bagacan, Legazpi, lalo na sa aga, Pitsa 30, Isus ko. Grabe naman dyan ang mga bihikulo. Inda sana magkakatrafik-traffic na naman andyan. O kaya pag ako minapasiring dyan, dahil ako nagdadaraki bihikulo, taday man akong bihikulo. Ang gigibo ko, minalakaw na sana ako tabi sa Diyon. Maglakaw ka na sana. Tanganing day magkulog ang payo mo, yugo-yugon mo traffic ka dyan. So, dapat minsan kaya, pag-arog kaya na mainit ang payo mo talaga. Pag na-traffic ka, di may kaiwal katulos dyan. Bagaw? Maraynaldo, tabi mo, sa pa-shoutout na tabi sa pasaway sa tinampo. Made in picture kaya ang lisensya. Yun ang pigsasabi ta. So mga daiman talaga uminaragi sa tamang proseso pagkuha lisensya. Iyan tabian may mga perming may violation. Daiman hindi aram, daiman hindi nagiyan. Kaso lisensya ninda made in picture. Kaya ilingan nindo ang tinampo. Ilingan ata ng one way. Halimbawa baga may traffic sa sarong lane. Nga sa right lane may traffic kalawigon. Pag hiling ninda digdi sa left lane, digdi sa linya kang kasabat ninda, dahil nga kinag-aragya. Ano daw nga sabaton ko? Diyan nagkakaiwaki problema. Ata ng sulinya niya, na dapat dumansa na siya, kinaon niya sa ibong na linya kan kasabat niya, o bako nag-iriwal. Diyan kita nagkakaigwagi problema. Hilingan nindo da sa ibang nasyon. Ako dahil pa man ako tabi sa Diyon nakaduman sa ibang nasyon, pero grabe ang disiplina da duman. Halimbawa ngaya kung traffic ining right lane, so mga bihikulo na nasa right lane, dahil ninda iukupar ang left lane. So duman sa ibong na para duman ito sa kasabatan ninda. Parang dakan sa ibang nasyon. Sa ibang nasyon ngaya, dahil pati kayang mga otoridad, dahil kay mga pulis, baka pag-abot mo ngayon duman sa kung nasa ibang nasyon ka ngayon, pag-abot mo ngayon duman sa orinutan, may ma-plug down na sana sa imo, may violation ka. Pero dahil man ang mga enforcer, namomonitor na sila. Halimbawa ngaya, may violation ka ngayon tabi digdi. Ano nga yung violation ko? Suminubra ka ngayon sa kaskas. Arog kang kadisiplina. Ano daw kung gibuon man ang digdi sa Pilipinas? Kaya lang dahil man kinangyayari sa Pilipinas kan mga arog kaya. Sa Pilipinas, langkawan so penalidad, iyo manggiraray. Aram nindo kun nga tata, day kita na didisiplinang maray sa Pilipinas, maski halangkaw na ang penalidad. Igwa kayang mga kuto. So mga enforcer, pag nadako, ano ngayang gusto mo? Uni ngayang dakol na penalidad o uni sa nangaya sa imo. Hilingan na kita. Bakong pag nadakop baga kita, uni baga, kita baga. Lalo na sumay mga pirak-pirak baga. Pag nadakop, sir, pwede tabing ariglo na sana. Pero may pag-aarong kita kaya, may violation ka, sir, pwede tabi pag-urunan ta na sana. Nita nga ning, dahil na ako maperwisyo man, araw kaya
So enforcer man tabi Sir Alan Calleja, Sir Mon, iyo man ang purpose na katotal nganing may utang nabot ka sa kuya. Uni, gusto mo magtao ka na sa nataw ni ngayon, paratas na kita. Kaya di sa Pilipinas, dahil man aasinso dahil dyan. Bako? Dahil mo man mabasol so law enforcer ika nag-o-offer. Samantalang so law enforcer, iyo man talagang gusto. O kaya madisiplina mo mga Pilipino? Sir, yun sa nangayaw. Kaya mo na pagsurati yan. O na ngayon mo, naligay sa gilid daw. O na pang Christmas ko lamang sa imo. Baka? Pero sa ibang nasyon, mga nusaro, maabot ini ni Sermon na Calleja, sa ibang nasyon, grabe ang disiplina doon. Pag ika may nabayular na batas duman, pag agi mo, dahil ka na magkakaagita, may bayulasyon ka, huni ang bayadan mo. Halang kaon ang pinalidad duman. Sumubra ka nga niya sa nasa kaskas. Ngaya, ang kaskas mo sa nangaya, 50 kilometers per hour. Pag suminubra ka dyan, halang kaon databi ang pinalidad duman. Kaya tarakuton ang mga yang duman. Na dahil magbayular sa mga araw po kaya, yugod mo yan. Kita digde sa Pilipinas, pag dahi kinandadakop, dahil siya na. Hilinga po nindo dyan sa pag nag-checkpoint. Sermon na Calleja. Ako, na-experience ko ni. Pero pag nag-checkpoint ang PNP, duman sa mga bihikulo, sa uri inutan, bago mag-checkpoint, napurundo sa mga motor, so mga daing lisensya, daing restro, una mo kung may burulan. Kadakol na dyan ang mga motor, ang nasa gilid kan tinampuna, dahil minaagi naman sa checkpoint, tayo na nga may problema. Hilingan na nindo yan. Pero, nahiling ko sa mga driver kang motor, may maestro, may abogado pa, nahiling na nagmumotor na, dahil nag-agi si sir sa checkpoint. Anong problema ni sir? Bangan niya ako abogado? Dahil nag-agi si sir sa checkpoint. Yugo-yugo nindo ya. O, ilingan na po kita digdi. Halato na sa naninda, pakat matapos sa checkpoint, ang checkpoint, baga, alawigo na ang sarong oras. Ang pag-checkpoint, baga kang pulis, alawigo na ang sarong oras. Mahalat sinda, pag naghali na sa checkpoint, saka na sinda maaragi. O dyan pa sa nanahiling ta na dakol po ng mga daing restro, dakol po na daing may mga lisensya. Hilinga po nindo ang nangyayari sa tuya pag may aksidente. Maaraban mo, daing lisensya, daing restro, saka na naaraman pag na-aksidente na. O paano kung natigba ka na? Ba kung natiway ka? Nahiling mo na yan. O, sa Bagyo sa naday, pwede yan. O, yun. At least, may iba na palang kita digi sa Pilipinas na lugar na talagang mahigpit kaya si Mayor dyan sa Bagyo. Political will. Mahigpit si Mayor sa Bagyo. So, si retired General Bagayan. O, madepende yan duman sa mga liderista kung ipapautob talaga ang satuyang batas, ang satuyang mga ordinansa. Pero kung yan sana. Kaya sabi kan sa kuyang barkada, kaya yan ang problema sa tuya. Reactive kita. Bako ngaya kita proactive. Imbis na may ibaiteranta sa mga aksidente, o kung ano pa man ang posibleng mangyari, reactive kita. Pag may nangyari na, saka na kita mapulok-pulok. Harap kita kaya. Dilingan ko niya nindo. Uning masabat kita kang bagong tao. Dakol po na mga pigpaluwas ang satuyang mga otoridad na huni ang mga bawal na paputo.
Hilingan nindo dyan sa bakalang kipaputok, may patago na nagpapabakal po dai dapat ipabakal na paputok. Yogon mo yan. Ha? May mga bawal pong paputok na yaon dyan nakatago sana. Tiringhingan sa nanpahit. Sermon. Igwa ka ngayon dyan ki Goodbye Dilima. Mala pa sa na sermon basukaon takalamang dyan. Ha? Dili nga po nindo. O, ang sabi, mapautob ki total ban sa mga firecrackers ang Philippine National Police. Total ban pang apot kaya nahuyan dyan ho, dakulo na nagpapabarakal ki paputok, nakapwesto na nga ni. Kung magpautob ki total ban sa firecrackers, dapat dahil kinagtitinda. Kilinganin do yan, baga dyan, no? O, dyan sa tabako o yan sa may terminal. Tinawan nga ni ikilugar sa mga tindahan kipaputok. Maray konso, paputok na natural ta. Okay lang ito. So, natural baga tabi sermon na paputok. Pag mga duwang aldaw din ng arigos, minatindian putok. Lalo na ngaya kung mga sarong simana dahil ngayon kuro karigos, Isus ko, habang nagtatagal, nadain ang arigos, lalong nagkukusog ang putok. Ito ang matindi. Ang mga Bin Laden na yan dahil lamang. Ilingan na nindo. Diyos ko na sa nagita. Kaya, tabi imbis na bakal nindo kipaputok, bakal na sa indong pagkaon. Bakal na sa indong pagkaon. Para yung kay Diyos na nagpupuro paputok-putok ka mo dyan, nag-inom ka mo, tapos ang pulutan nindo tabi sermon, so adidas baga, so bitis kang manok. Masiramon pati bagaya na adidas kang manok na iluto sa nasugari umba. Maramis-ramis na mapulot bagang sabaw kaya. Di, obligado kang magkamot pag nagpulutan ka ki adidas ki manok. Di, pagkapulutan mo, sindi ka ki paputok. Pagtapok mo kang paputok, dahil man nakatapok sa paputok, tanapulot pa lang sa kamot mo. Kabuyong ka. Una mo, nakatapok na sa paputok, ito pala, napulot sa kamot mo tabi, sermon. Puminutok, remati siguro mo, pwedeng kantang kakakang aki mo, kaya makuapo mo 10 mga daliri, putol ang tulo. Dahil na makakanta sa 10 mga daliri. Ilingan ito ko niya na. Dahil pangani nag-New Year, pero ano subiktima sa Bicol kipaputok? Dari anom na yata o 7 o 8. Kadaklan mga aki. Kadaklan mga aki po, biktima nin illegal na paputok. Araw kang buga. Ilingan mga kamot, nagkasarabuga. Kaipuhan na putulon sa guramoy, kaipuhan na operahan sa kamot dahil naputukan. Nagusto daw kamo kaya naputol na sa indong guramoy. Kulang na sa indong guramoy, imbis na kumpleto, magpaparupuro paputok pa kamo kaya. Bago ngayon tabi dyan, Paul Rinyon. Dahil katabi nung magpapatok ha. Mga paputok na yan. Mabakal ka. Ibakal mo ang kipagkao, maugma ka pa, basog ka pa. Kaysa pa nga mapuro paputo ka kayan, pag naputukan so kamot mo, imbis na nagsabat ka kang bagong taon na kumpleto so kamot mo, so guramoy mo, pag abot ki 2024, kulang na sa imong muro. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. 15 minutos tabi bago mag alas 9.
Unin mo na, may naipit pakitang komersya. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa satok. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtataba, Joey! si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Pasko na naman, panahon na kung saan bati kan lambang saro ang pagkamot sa kapwa. Panahon kung saan mas nangingipabaw ang pagdadamayan, pagpapatawad, asin pagminorotan. Tugod, ninyo nakapaskuhan, mapano ang kada kanto, kan sa indong puso asin harong ng pagkamot, katunilungan asin kaugmahan sa good paman. Merry Christmas and a Happy New Year! Pagbate, haligay, Honorable Edsel Villesa, Mayor, Pakakay Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulmutan sa Bicol Net TV. Dating kwento from the other town. Mga togang 10 minutos tabi bago mag alas 9. Pasay maka
Ang oras pong yan atod sa tuya kang MBY Dormitory. Makukuha po dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Napon lang nindo si Honorable Beach Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Madali sana po yung makuha, no? Along National Road sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan po sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap po kidorm, boarding house, available po ang MBY Dormitory. Ano? Kasabay man dyan si Vice Governor Ate Glenda Ong Bongao, kang probinsya ni Nalbay, City Councilor Riner Burse, siyudad ng Tabaco, kay Congressman Ato Richel Bongalon, kang AKB Party List, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, and Mayor Shi Capos Bilo, kang Malina. Balik po kita mga tugang sa programa ako mapugirarayan sa indong servidora sin Tagariparo. Manimok saya po ini si Mr. Hulbutana. Ngonyang pong aldaw kita ni Nuebes 28 na po kang Disyembre taon 2023. Ando po kita alas 9. 3 days na sa natabi, Pasko na. Ayun, Pasko, New Year na. Kaya ano, pampigah natin dyan po. Pero diretso na po kita. Sinripan, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutan sa Bicol Net TV. Okay, sige mga tugang, 8 minutos na sana. Mabibiti na kita digdita. Makonsuelo ining igbubusol naman ngunyan sa kamera. Naramdaman indo sa nakaaging eleksyon na dahil pwedeng magkarandidato so sa SK man sa nabagay na rin. Dahil pwedeng magkarandidato sa mga aki kang mga elected officials. Dahil po pwede magkandidato. Halimbawa, aki ako ni Barangay Kagawad, aki ako ni Kapitan, aki ako ni Mayor, SK ako. Bawal po na magkandidato. Kan nakaagi pong barangay and SK election. O ngunyan, pigbubusol ngunyan mga tugang dyan sa kamera na halion sa political dynasty ban sa SK. Tagari ngaya apod kay ni gari ngaya tigwawa ran taki karapatan so mga hubines na mga aki kan mga politiko pangyari sa maapak ko naman kay ni sa agatanay ni pag-rolayan hata mabibitin kita konsuelo gari iniskrinan ngunyan sa mga agi kan mga elected officials na day makapagdalagan sa sanggunian kabataan eleksyon. Ilingan na ninda. Ngunyan, pigbubusol naman ngunyan sa kamera na aliwon suban na dapat ngaya pwedeng magdalaga. Ay, Diyos ko, na sana kita sa Pilipinas. Sige, halato na hata dit naman sa ini sa 6 minutos. So, kaso po kang COVID-19 sa Bicol region, nadagdagan na naman ki 79. 42 kayo ni hali po sa probinsya kang Camarines Sur, 21 sa Albay, 5 sa Camarines Norte, asin Masbate, 4 man sa Sorsogon, and 2 sa Catanduanes. So, kabilugan databi, nasa 1,500 ang aktibong kaso sa COVID-19 kadigdi po sa Bicol region. So, sagkod ngunyan, nasa 2,755 naman ang mga nagkagaradana, asin nasa 65,628 ang narahay na po sa hilang na COVID-19. Sabi kang DOH, mga tugang na nasa low risk ang COVID-19, nasa low risk pa sa nadatabi. So, ibig sabihin, kahit siya nangyaykap. Di ibig sabihin mga tugang na yaon si COVID.
Yaon si COVID, kasabay tanayan si COVID, di manan mahalik. Ingat na sa natabi kita. Dahil sa na dapat kita makasabay duman sa bilang, kan mga nagkagarada. Pag nakasabay ka duman sa bilang kang nagkagaradan sa COVID, dahil ka natabi lalamaya. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Mga tugang, inabot na po kita kan sa tuyang paramintras na pagpaaram po muna digdi sa programa. 4 minutos bago magalas 9. Salamat po sa samuya pong mga paraan tabay. Paki-like and share na lang po kang programa. Nganing mahiling man kang iba. Sa ngaran po ni Maestro nila doon, sa muyang station manager. Sa pangaran po kan mga taga-suporta niya to, ang MBY Dormitory, Vice Governor Ati Glenda, City Councilor Riner Burse, Congressman Atty. Jel Bongalon, Municipal Councilor Irene Morales Pauten, Mayor Shi Capos Bilo. Sa Saindo po, kabos, mga tugang, maraming thank you po. Param na po muna ang Saindong servidor asin taga-reparo. Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Saga naman kita magiribanan. Friday, 7 to 9. Digdi po sa programa Serbisyo Asin Reparo. Adios amigos, dumo arigato. Ringat po kita ha. Bye-bye. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo asingunya. Sa dilim ng kahapon, usbong ng liwanag sa atin ngayon, istasyong magmumulat sa Bicolano, magbibigay pag-asa sa ating puso. Sa Bicol Net TV, hatid ay serbisyo, balitang puro-puro at oras mismo. Marami nang natulungan, marami nang napagsilbihan, maghahatid ng karunungan, maghahatid ng katotohanan. Dito lang yan sa Bicol
Bicolnet TV. Bicolnet TV. Kaiba, katabang, Kasurog, asin panalmigan. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasurog kang Bicolano Worldwide.